السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الفيديو هادي كنتلاقاو عاوتاني مره اخرى في لي سيري دو فيديو بارابور ا لا بواط ميرفيل durant les séances passées donc les deux vidéos précédentes on a vu la première partie de la boîte à merveille et même on a fait une deuxième vidéo concernant une deuxième partie par rapport à la lecture et à l'analyse. Et durant cette vidéo là on va continuer avec une troisième partie. نتمنى انها تعجبكم وركزوا فيها مزيان. À 6 ans, j'étais seul, peut-être malheureux, mais je n'avais aucun point de repère qui me permît d'appeler mon existence solitude ou malheur. À 6 ans, j'étais seul, فعمر 6 سنوات كنت وحيد. Encore une fois, dit le narrateur ديالنا اللي هو adulte qui هضر لينا باش بلان بارفي, يعني quelque chose اللي واقع في الماضي, اشياء اللي واقع عنده في الماضي. Peut-être malheureux, le narrateur se demande, ou abras ou ma'arfch, quel est le moment qui me taise. Mais je n'avais aucun point de repère qui me permit d'appeler mon existence. Il y a un moment où solitude, ou malheur, ou la taise. Et le narrateur se demande ce qu'il vivait en ce moment-là, est-ce qu'il était une solitude ou un malheur? Je ne sais pas si c'est la solitude ou le malheur. Je ne sais pas si c'est une solitude ou un. Je n'étais ni heureux ni malheureux. Je n'étais ni heureux ni malheureux. Donc, je n'étais pas heureux ni malheureux. Malheureux. Enfin, on peut dire une antithèse, ou généralement, même je me dis la phrase. Enfin, quand on me dit la phrase, on peut dire comme je veux. Mais généralement, comme le prof dit, comme il dit, comme on dit, on a une figure de style, on peut dire l'antithèse. L'antithèse, c'est que j'ai juste les calimètes, les membres d'Abdin, que j'ai mis en place l'ébara, comme le prof dit. J'étais un enfant seul. Je n'étais ni heureux, ni malheureux, mais un écunt saïd, mais un écunt taïs. J'étais un enfant seul, quand tu as fait les lois, wahid, qui a ni m'l'wahida, qui fait ma, d'où il n'allait pas le dire. Cela, je le savais, wahid ché, un arani afu. Point farouche de nature, fahadi, nokta, qasia, nokta, ktibi, l'qasa, wadi, l'tabia, ktibi, l'wahshia, t'abia, yani, point, farouche de nature, point farouche de nature veut dire un naou nokta ou lécher les wa salbo qasi mon tabia tabia li kan ishwa. J'ébauchais de timide amitié avec les bambins de l'école coranique. Fa'anik tkanbida, yallah kanbida nsej khoyot, kanbida de timide amitié, yani sadaqat khajoula, avec les bambins ma al-atfal. Les bambins ma wa illa synonyme dial atfal. De l'école coranique dial l'msid dial madrasa. تعليم القرآن. Mais leur durée fut brève, ولكن المدة ديالهم كانت قصيرة أو مختصرة, يعني قصيرة بزاف. Donc fut, هنا ردوا البال, c'est le verbe être, ماشي l'auxiliaire être, le verbe être, le verbe être. واش نصرف؟ نصرف le passé simple. Bien sûr, شحال من واحد غادي نقول دابا باش قلت لكم le verbe être, ماشي l'auxiliaire être, شحال من واحد غادي يصور راسو ويقول لك وأشنو هو الفرق ما بين le verbe وما بين l'auxiliaire. L'auxiliaire, dis-moi qui coule ma, un autre verbe. Yannick qui coule moi, l'auxiliaire, ma wa, il est moussaïd. Fait une moussaïd. Coule ma, un autre verbe. Yannick, maintenant, il y a quand on a droit à les auxiliaires, fait l'ouakt, lui qui coule adna, le passé composé. Yannick, le temps composé, c'est pas un, plus que parfait. Adouba, donc, artia, je fais l'auxiliaire, ou adouba, je le participe passé. Généralement, fait qui coule adna, hnaïa, had l'auxiliaire, hada, bouhdouf la phrase, mais qu'est-ce que c'est auxiliaire, c'est mieux au verbe. J'ai mangé, j'ai l'auxiliaire avoir, j'ai de l'argent, le verbe principal de la phrase, verbe être, le passé simple. Bref, nous habitions des univers différents. Que nous avons ou les amis qui sont dans un monde différent.
nous habitions. Faites-nous, elle est même Katarja, elle est le narrateur d'Yann, elle est aussi dit Mohamed. Ou elle est les bambins de l'école. Habitions, elle est sa fête, neuf l'imparfait. Des univers, elle est mortelle. J'avais un penchant pour le rêve. Un akan indi mouyoul, un penchant, que t'en il y a mouyoul pour le rêve. Yani, un akan indi mouyoul, lèche, l'ahlam, l'khayel, yani, un akan amr l'khayel. Puisque je suis solitaire, ben, non, le narrateur dit, un akan wahid, fa wakan kidir, recours la boîte à merveille dialo, ou l'khayel. On va dire, n'arfou, lèche l'khayel, b'tan. Le monde me paraissait un domaine fabuleux. Fa l'alam, kan kibel liya, wahad l'majel, liwa, ra'i. واحد المجال اللي هو غريب الا بغيتو ميستيريو اون فيري غرانديوز اون فيري يعني العالم كان كيبان ليا العالم ان دومين اللي هو مجال مالو فابولو اون فيري ما كاينش لينا كوم اون فيري قال لينا اون فيري غرانديوز شنو هي اون فيري غرانديوز فيري غرانديوز هي ارض السحر ولا ارض الجن يعني هذا هو اللي كيبين لينا على ان هادي غادا تكون مكان يهدؤ هدؤ هادي ملي كتكون فيها لاكسون هذا راه سي تان برونون غولاتيف اللي كيدل لينا على الزمان على المكان لي برونون غولاتيف فيهم كي كو او اي دون دون افيك تي تقين هدؤ هادي كدل لينا على الزمان على المكان دونك هادي اللي قبل منا فهي اش فهي مكان يعني مش باش الناراتور قال لنا انه لو مونت اللي كيهضر عليه كوم اون فيري غونديوز يا قال لنا اون فيري غونديوز فهاد لا فراز هادي غادي ناخذها من هنايا حتى لهنايا باردون سوري فيها مشكل عندي فوالا باردون فانا دوينا على لا ميتافور Le monde me paraissait un domaine fabuleux, une féerie grandiose. فالعالم كيبان لي واحد المجال اللي هو رائع اللي هو غريب, une féerie grandiose. Donc وكأنه ما كاينش داكشي علاش قلنا ميتافور, une féerie grandiose où les sorcières entretenaient une ou un commerce familier avec les puissances invisibles. Donc où les sorcières, يعني هاد المكان اللي هو ارض السحر وارض الجن, où اللي فيها les sorcières Sahara entretenaient qui احتفظوا كي ربطوا ان كوميرس كي يديروا واحد لو كوميرس فاميليي هو مألوف بالنسبه لهم افيك لي بيسونس انفيزيبل يعني مع الطاقات والقوى الغير المرئيه Je désirais que l'invisible m'admit à participer à ces mystères. فهنا لي ميستير فراه هي لو سينونيم ديال فابولو فالعالم ما كرهتش انا جو ديزيغي فانا بغيت كو l'invisible, un العالم غير مرئي مدمي يقبلني اسي ميستير انه يقبلني فاش يقبلني في العجائب ديالو مي بيتي كاماراد دو ليكول سو كونتونتي الاصدقاء ديالي الاصدقاء اللي هما شكون هما اللي هما لي بوندان الاصدقاء اللي هما لي بوندان دونك مي بيتي كاماراد دو ليكول سو كونتونتي دو فيزيبل فهما كيهتموا كيختصروا ما هما مهتمين غير باش هو غير بشيء اللي هو مرئي Surtout quand ce visible se concrétisait en sucrerie, au dont fait visible, fait cette réalité au marché là, qui est accomplie ou qui vous lit, c'est fait dire est des sucreries d'un bleu céleste, pour un azraq li ou samawi, ou d'un rose de soleil, ou le واحد لون اللي هو وردي كلون الشمس اللي هي التي تغرب الغريب لون الشمس يعني لون غروب الشمس d'un rose de soleil couchant. Il aimait grignoter. Je connais comment il. Il, Rahouma, les camarades. Het il, Rahouma, les camarades. Yani, les camarades, ou les bambins. Il aimait, ou ils aimaient grignoter. Que je vous en ai, il y a que l'eau, je suis allé passer, ou je vais être fif, ou la rire, il y a que l'eau, habbet. Sucer, il m'a saut. Quand j'accate, ou la polouette, ou la libretto. Mordre. À plein dents, et à dos, donc il a dit tout le bel, fait un aide, non, à la fin, ça lui fait tête, il y a l'énumération. Je n'ai pas l'énumération, le fait, mais qui connaît, non, ou à cette succession des idées, ou à cette mégemou, à dire que l'afkar. Pardon. Voilà, Adna.
Ils aimaient grignoter, sucer, mordre à plein dents. فهنا هذه سميتها une numération. علاش حيت ما هما كيعزيز عليهم انهم ياكلوا وجبات خفيفه ينصوا بولوات والكوجاك وعاوتاني مردر ا بلان دون فهذه اش كنسميو حنا انوميراسيون ils aimaient aussi عاوتاني هما عزيز عليهم ايضا jouer à la bataille se prendre à la gorge avec des airs d'assassin crier pour imiter la voix de leur père s'insulter pour imiter les voisins commander pour imiter le maître d'école donc هنا الى رديتو البال هذه حتى هي ماشي غادي نشاركوها مع الاولى حتى هذه انوميراسيون بوحدها une numération bouhda fadi une numération loula ou hadi une numération tchania rabat binatoum tira voilà hadi une numération bouhda ou une numération bouhda ils aimaient aussi jouer à la bataille ils allaient au milieu de la se prendre à la gorge et tchamko avec des airs d'assassin wa annahum qatala crier pour imiter la voix de leur père qui rouitou bach qaldou aswat al aba dialou s'insulter pour imiter les voisins qui tsebou bach qaldou jiran commander pour imiter le maître d'école ou la qui a eu awamir bach qaldou oustad dial madrasa moi je ne voulais rien imiter walakin ana ma kit baghi nqallid hatta shi haja je voulais connaître le معنى اللي خدات انا connaître هي بغيت نكتشف شنو بغيت نكتشف بغيت نكتشف داك العالم اللي هو invisible فهادي حتى هي عندنا un mot اللي هو parmi les mots clés يعني العالم invisible كان باغي يكتشف العالم اللي هو invisible تقريبا paragraphe suivant Abdallah l'épicier me raconta les exploits d'un roi magnifique Abdallah l'épicier شكون هو عبدالله الإبيسي شخصية جديدة بنت عندنا عبدالله الإبيسي اللي هو غادي نقولو حنا العطار نو غاكونتا لي زيكسبلوا دان غوا مانيفيك يعاود ليا واحد القصص ديال واحد الملك اللي هو رائع اللي هو خيال يعني من عالم آخر كي فيفي دون زان بيي دو لوميير اللي كيعيش في واحد العالم ديال الأضواء أن غوا مانيفيك فهنا عندنا عاوتاني أونكور أون فوا أون ميتافور أن غوا مانيفيك Alors, pas ici, c'est ici. Voilà, un roi magnifique. Qui vivait dans un pays de lumière, de fleurs et de parfums. Aoutiani l'art du tulbel anaya, adna aoutiani de lumière et de fleurs et de parfums, c'est une énumération. Donc, adil l'ouna la même couleur. Donc, l'art du tulbel, ça fera d'autres tulbel d'abord. كيفاش تنجبدوا لي فيغور دو سي فانا عاوتاني عندنا التعداد ان بيي دو لوميير ديال الاضواء وديال الازهار اي دو بارفان وديال العطر ان بيي دو لوميير دو فلور اي دو بارفان بار دولا لي مير بار دولا لي مير دو تينيبر بار دولا لا غراند موراي انا رديتو البال بار دولا ما وراء لي مير دو تينيبر ما وراء بحار الظلمات par de là mawara la grande muraille as-sur al-azim ou la as-sur al-kabir هاد الجمله هادي من هنا حتى لهنا راه باديه لينا بنفس العباره اللي هي par de là par de là فاول فيغور دو سي غطيح لكم فراسكم معاوده عندنا par de là par de là سي اون ريبيتيسيون ولكن ردوا البال لا ريبيتيسيون فيها دي كاب بارتيكولير ملي كتكون عندنا حاجه معاوده في جوج الجمل في البديه ديالها حاجه معاوده كيف ما بغات تكون كنسميوها ريبيتيسيون ولكن كنرد البال الا كتعدي هاد الكلمه معاوده في بدايه الجمله وفي بدايه الجمله الثانيه بحال هنايا هاي باغ دو لا بدينا بها الجمله وكملنا تلتينات وعاد بدينا باغ دو لا هاد الكلمه اللي كانت عندنا معاوده معاوده عندنا في الاول ومعاوده عندنا في الاول فانا غادي نسطر عليها بلاتي ندير بعض لا كولور هادي فوالا بدينا بها لا فراز وبدينا بها لا فراز الا غادي تقول لي اون ريبيتيسيون تلتينا اون ريبيتيسيون وي فغي سي اون ريبيتيسيون ولكن راه كاب بارتيكولير ديال لي ريبيتيسيون كعندو سميه اخرى سميتو انافور شنو هي الانافور ما هي الا ريبيتيسيون شنو كنعنيو بها هاد الانافور هادي انه عندنا واحد جوج كلمات ولا ثلاثه كلمات ولا عبارات مالهم تعاودوا لينا في البدايه ديال مجموعه على الجمل فهنا تعاودت عندنا في البدايه ديال الجمله تعاودت عندنا في البدايه ديال هاد الجمله قلنا باغ دو لا ما وراء لي مير دي تينيب ما وراء بحار الظلمات par de là la grande muraille ma wara sur l'azim شنو هما هادشي اللي كاين ما وراء بحر الظلمات وما وراء السور العظيم القصص ديال داك الملك الرائع اللي كان كيعاود عليه عبد الله لي بيسي la grande muraille et je désirais faire un pacte avec les puissances invisibles qui obéissent
qui obéissait, pardon, aux sorcières afin qu'ils m'emmènent par-delà les mers des ténèbres et par-delà la grande muraille. Fin là, et je désirais faire un pacte. Tu vas me dire, واحد العقد, واحد الاتفاقية avec les puissances invisibles, qui obéissaient aux sorcières, afin qu'elles m'emmènent par-delà, et la mawara, les mers des ténèbres, mawara bihaf dolomat, et par-delà, la grande muraille, ou mawara, la grande muraille, liya, mawara al-sur al-adim. Vivre dans ce pays de lumière, ni'ish fed beled al-adwa, de parfums et de fleurs. Ana outalit aoudatad, non, l'énumération. Vivre dans ce pays de lumière, de parfums et de fleurs. D'accord? Voilà la partie suivante. Mon père me parlait du paradis. Je connais quelqu'un qui a dit le loup, la dna abdallah l'épicé, a dit, qu'est-ce que c'est, l'ia, chorafia, allez, mais allez, ouah, le roi, le roi magnifique, le roi, ou la, abdallah l'épicé, comme qui a dit, ouah, d'histoire, les mains fabuleuses. Et là, dna, ou tiens, mon père me parlait, tiens, le père, dis-nous qui a parlé, allez, qui a parlé, alors, du paradis, me parlait du paradis, comme qui a parlé, elle est le jeune, puisque son père est pieux, pieux, il y a ouah, la personne, اللي هي كتعبد الله تعالى بزاف بيو اللي هي تقي كيهضر لي على الجنه حنا فاش كنا صغار والدينا ديما كيهضر لنا على الجنه وعلى جهنم باش نطلعو نطيعو الله تعالى ونطلعو نصليو دونك مون بير مو بارلي كان كيهضر ليا دو باراديس على الجنه مي بور ي رونيتر ايغريك هنايا هاد ايغريك ايغريك الاولى بهاد لا كولور هادي رجعت لينا على باغادي باش تزاد في ان كومبليمون سيركونستانسييل دو ليو paradis. Y, rajat lina ala, yani bech tzad fiha li hiya chna hiya li huwa le paradis tzad fi ljanna. Il fallait d'abord mourir. Chna huwa lhal l'awwal bech temchi ljanna, yani le narrateur djalna kiajbouh les mondes fabuleux. Fa bech temchi lhad le monde li huwa fabuleux li kaoud lia l'ab dialou li huwa ljanna, awwal hal ando huwa annahu khassou yemout. Il fallait d'abord mourir. Mon père rajoutait, ou là mon père ajoutait, pardon, que se tuer était un grand péché. كانت واحد الاثم اللي هو كبير ان بيشي كي انترديزي لاكسي ا سو رويوم كي انترديزي عندنا عاوتاني ان بيشي ان بيشي دونك بيشي اي ان بيشي ثاني الا رديتو البال بيشي وبيشي ما نعاودهاش عندنا في بديه ديال الجمله هذه ما جبناش هاد بيشي اللي بدينا بها في بديه ديال الجمله نو فمادام جاو عندنا في بلايص اللي هما مختلفه بجوج الجمل مختلفه فغير اون ريبيتيسيون اللي هي simple. Voilà, une répétition. Qui interdisait l'accès à ce royaume. Ah, tiens, à ce royaume, je n'envoie de ce royaume. Où est Y, où est le paradis? Voilà, à ce royaume, il monte, il le met, il se suicide, il fait que tu as un grand péché, mais qui met دخول لهاد المملكه سو رويوم اللي هو المملكه لو رويوم ماروكان المملكه المغربيه الوغ جو نافي كون سوليسيون فلو ناراتور كان عنده غير حل واحد اتوندر اتوندر دو ديفينير ان هوم اتوندر دو البال شحال عندنا من مره اتوندر اتوندر عاوتاني اتوندر pour de mourir pour renaître au bord du fleuve Selsebil. Fleuve Selsebil, mahdrolina aoutani illa la ash il janna. Fleuve Selsebil, il y a anhar Selsebil. Fi kaina, kaina fi janna. Et attendre, c'est une répétition. Chham marra taoudi taoudi attendre. Donc, had chich kibi yilina attendre taoudi chham marra. Cela montre l'impatience. L'impatience. Chine l'impatience. Y'a qillat sabr. Anna ou le narrateur ma sabrch. Baghi mout dria, bach imchi il janna, ma baghi chi'ish ou ma qabirch alad l'alam. Alash atima ou wahid fi. Ma andouch asbiqa, ma andouch des amis. Alors, l'audom d'inaya, de mourir pour renaître au bord du fleuve Selsebil. Non, monsieur Menana. Alors, je n'avais qu'une solution. Donc, at'a dit ghen hal wahid. Attendre, m'tadr. Attendre de devenir un homme. Sinna anna houn wulli. رجل
attendre de mourir pour renaître au bord du fleuve Salsabil. نتسنى انه نموت باش نعاود نتزاد بجانب الانهار السلسبيل. Attendre. Attendre, c'est cela exister. يعني نبقى انا في هذا العالم اللي هو كي اكزيست دابا يعني في هذه المعاناه هذه. À cette idée, cette fikra هذه, je n'éprouvais certainement aucune frayeur. وهذه الفكره هذه ما كتسبب لي حتى شي خوف. خايير اللي هو خوف يعني جو لي بروفي يعني انا ما سيرتينمون ماشي بالضروره تسبب ليا شي خوف. جو مو ريفيي لو ماتان, علاش؟ حيت ما انا كنفيق في الصباح. جو فوزي سو كون مو ديزي دو فير, كندير داكشي اللي كيامروني ندير. لو سوار لو سولاي ديسباريسي, وفي المساء اشنو هو؟ الشمس كتغرب كتختفي. Et je revenais m'endormir pour recommencer le lendemain. وكنرجع عاوتاني نعس باش نعاود هاد الاشياء هادي اليوم الموالي. فهادشي هاد الشيء هذا اللي كيدوي عليه كيبين لنا انه لو ناراتور كيعاني من اش؟ من الوحده, وكيعاني من الملل. يعني ما عنده حتى شي حاجه اللي مبدله عنده في الحياه ديالو. Je savais qu'une journée s'ajoutait à une autre. انا عارف على انها واحد اليوم كيتزاد على يوم اخر. Je savais que les jours faisaient des mois. Retenez bien la jumelle là. Dès que tu as tenu hadi, dès que tu as je savais. Ou la jumelle tenait, mais je savais. Ah, une figure de style. C'est une répétition. Tu as appris, c'est une répétition. Les kinet que les matelins t'aoudou ni le film. Bidiet la phrase. Je me répète ou lis. Bravo, c'est une anaphore. Voilà, c'est une anaphore. انا عارف كل جورني ساجوتي اون اوتر, يعني واحد اليوم يقدر يتزاد على اليوم الاخر. جو سافي كو لي جور فوزي دي موا, وعلى انه الايام كدير شهور. اي كو لي موا دوفوني دي سيزون, وعلى انهم الايام غادا تولي دي سيزون, يعني الايام غادا تولي فصول. لي سيزون لاني, والفصول غادا تولي السنه. دونك هنايا لا رديتو البار عندنا واحد لا فيغور دو ستيل اللي كنسميوها, دونك هنايا اللي كنسميوها لا غراداسيون. فوالا لا غراداسيون. Je savais les jours, les mois. Voilà, c'est une gradation. La gradation que tu vas dire, c'est une gradation. Les jours faisaient des mois. Les ayam que tu voulais, chouhour. Et la gradation, quand tu as l'heure, c'est une succession des aidés d'une façon soit croissante ou décroissante. Ou الترتيب ديال الجمل اللي كيعطيوه ليا واش بترتيب غادي كيتزاد ولا بترتيب غادي كينقص. نعطيكم مثال. الترتيب غادي كيتزاد, ناض كيتمشى كيجري, فهو اولا كان واقف بدا كيتمشى بدا كيجري. فهنا عندنا سيكسيسيون ديال لي زيدي اللي هما غاديين دون فاسون كروسون. شي واحد كان صحيح مرض مات, فهنا شناهي ديكروسون. تبقين فهنا عندنا اش؟ ايام اللي هي قليله. كنزيدو اكثر منها شويه كتولي اش؟ شهور. كنزيدو اكثر منها شويه اش كتولي؟ دي سيزون. كنزيدو اكثر منها شويه اش كتولي؟ لاني. هذه كنسميوها اون ديغراداسيون. جي 6 ans. L'année prochaine, j'en aurai 7. انا الان في عمري 6 سنوات, والسنه القادمه غادي تكون في عمري 7 سنوات, في 8, 9 اي 10 سنه. اللي رديتو البال من هنا حتى لهنايا حتى هي راه سي اون غراداسيون. يعني 6 ans, 7 ans, 8 ans, 9 ans et 10 ans. À 10 ans, يعني ملي كتولي في عمرو 10 سنوات, قال لك à 10 ans, on est presque un peu le narrateur. كيتسنى دابا هو بحكم انه ما يقدرش ينتحر, حيت ما الاب ديالو قال لي باش يدخل للجنه غادي تكون ان غرون بيشي. فهو كان خاصو ينتظر وينتظر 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 حتى يكبر. بالنسبه ليه هو امتى غادي يكبر؟ الوقت اللي غادي تولي في عمره تقريبا 10 سنوات. ملي تولي في عمره 10 سنوات غادي يولي بريسك ان نون. فلو ناراتور بالنسبه ليه امتى غادي يولي ان نون؟ ملي تولي في عمره 10 سنوات. قال لك ا 10 ans, ا 10 ans, on parcourt seul
شوف لو كارتي 10 سنوات كنقدروا ندورو في الحي كامل اون ديسكوت افيك لي مارشون كنقدروا نتحدثوا مع البياع والشرايا اون سي كري او موان سون نو كنعرفوا ونكتبوا على الاقل الاسم ديالو دونك فهنا الا ديتو من بعد هاد لا فراز بادي لينا اون هاد لا فراز بادي لينا اون هاد لا فراز بادي لينا اون فهنا راه باينه عاوتاني راه عندنا ا نافور فوالا Voilà. Voilà, je nous donne la digue, nous allons à anaphore. Alors, on parcourt seul tout le quartier. On discute avec les marchands. On sait écrire au moins son nom. On peut consulter une voyante. Tiana ou Tiani, maintenant on. Voilà. نقدروا نستعشروا مع واحد الشوافه سور سون افونير على المستقبل ديالو ابروندر دي مون ماجيك نقدر نعرف كلمات سحريه كومبوزي دي تاليسمون او ندير بعض الحجابات كيف ما كنقولوا بالدارجه دونك بعض الكتابات اللي هما كيكونوا ديال السحر فانا الا رديتو البال عاوتاني عندنا انافور فين كتبان عندنا لاناف ماشي لانافور باردون عندنا اون نوميراسيون كتبان اون نوميراسيون هنايا دونك اون باركور سول تو لو كارتي كنقدروا نجريو في كاع الحي اون ديسكوت افيك لي مارشون اون اكري اون سيت اكريغ او موان سون نو اون بو كونسولتي اون فويونت سور سون افونيغ ابروندر دي مو ماجي كومبوزي دي تاليسمون فهادي كنسميو هنايا سي اون انوميراسيون تقريبا فهنا عندنا فيها جوج عندنا فيها لا نافو وعندنا فيها لو نوميراسيون واش يقدروا يكونوا دو فيغور دو ستيل في نفس لا فراز يقدر يكونوا حتى ثلاثة ويقدر يكونوا حتى أربعة وغادي تشوفوهم حتى ملي غادي تكونوا كتقراو أولا ملي غادي نكملوا حنا مع بعضياتنا نلقاو دي فراز اللي فيهم دو تخوا وحتى الكاتر فيغور دو ستيل En attendant, j'étais seul au milieu d'un grouillement de tête rasée. وفي الانتظار في الانتظار ديال ايش في الانتظار ديال النهايه ديال هذه المشاكل اللي عنده ديال انه ينتقل للعالم الاخر جيتي سول كنت وحيد او ميليو دان غويمون كنت وحيد وسط هذه الضوضاء غويمون دان بروي دو تيت غازي رؤوس حلقه رؤوس صلعاء ني دو ني اميد انوف دونك فيزكا باش كتعمر لينا حنايا النيوف ديالنا بلا مارف لا مارف اللي هو المخاط يعني عامره لي بالخنونه دونز ان فيرتيج في هاد الدوخه هادي في هاد الدوار دوفون سيفيراسيون دو فيرسي ساكري ديال العراده ديال الصراخ ديال الاستظهار ديال اش ديال لي فيرسي ساكري ديال الايات القرانيه يعني ان فيرتيج دوفون سيفيراسيون دونك هنايا هادي سي اون ميتافور ما كاينش فيرتيج دوفون سيفيراسيون Alors, c'est une métaphore. L'école était à la porte de Derb Nouel. Le mandrasa fin jet. Jet, fin le mentaqa li waf Derb li smitu Derb Nouel. Aoutani, alèche, s'khdem lina le narrateur Derb Nouel, ou magaj quartier, matel Nouel, ou la ta ism bil-lugha al-faransiya, c'est pour alèche, bèche, ndakhlou, bèche, nbeginou l'gharb taqafa l'arabiya. C'est pour donner un contexte marocain l'histoire d'Yann. Alors, l'école était à la porte de Derb Nouel. Le frère, un grand maigre, le frère, le wasf d'Yann, ou quand il y a un homme à barbe noire, il y a un doulahia, saoudé. Dans les yeux, on sait constamment des flammes de colère. Il y a un homme qui a dit, chararat, chararat, il y a un Habiter la rue Jef, je connaissais cette rue, je savais qu'au fond d'un boyau noir et homme humide, اسود وكان فازق فازق علاش حيت ما فصل الشتاء وجينيرالمون كان فيه الحمامات اللي باغي يهضر لينا عليه فهو كان ديما فازق s'ouvrait une porte basse qui était sur un bâb qui était à l'asphalte d'où s'échappait toute la journée qui était sur le jour de l'homme l'homme a commis
un brouhaha, واحد ضجيج, واحد bla bla bla, واحد مغوات. Compte tenu de voix de femmes et de pleurs d'enfants. Il y a une croix de noix, soda, les oua moussamer, diel esh, diel aswat nisa, ou bouquet l'atfal. La première fois que j'avais entendu ce bruit, اول مرة سمعت فيها هاد ضجيج هذا, j'avais éclaté en sanglots, فانفجرت بالبكاء, parce que j'avais reconnu les voix de l'enfer, حيت ما عرفت اصوات ديال اش ديال جهنم, العكس ديال الباراديس. فالاول دوينا على الباراديس, فالعكس كل اللي هضر لي على جهنم هضر لي الاب ديالو. تيل كو مون بير لي زيفوكا ان سوا, تيل كو فهنا هاد تيل كو هادي ملي تجي معاها عندنا فهاد لا فراز هادي ففيها comparaison. Il y a des talamites qui disent qu'il y a un peu de comparaison avec l'outil de l'éloi comme là. Il y a des outils qui ont un peu de mobilité, la comparaison. Les vidéos, les faits, les chinois, la boîte à merveille, je fais maintenant plus que, moins que, autant que, as. Donc, je fais quelques outils de comparaison. Je vais vous les autres outils, je vais vous donner une vidéo spécifique pour les figures de signes, je vais ensemble, mais des exemples, je vais vous la boîte à merveille. فهنايا تيل كو كيفما مون بير لي زيفوكا استحضرهم ليا تذكرهم ليا ان سوا ذكرهم ليا في واحد المساء. هنا كتسالي هاد لابارتي ديالنا بور فيغ واحد ريكاب لهادشي اللي قرينا حنا دابا. اشنو قرينا؟ قرينا في لا بروميير بارتي اللي كانت عندنا هنايا فوالا, دوينا على انه لو ناراتور ما كان لا اوغو لا مالوغو, ما كانش عارف راسو هو لا واش كيعاني من الوحده لا واش هو تعيس. دونك ف كان هو مختلف على الاطفال ديال المدرسه. علاش؟ حيت ما هما كيامنوا بالعالم الواقعي, هو كيامن بواحد العالم اللي هو انفيزيبل, كان باغي يدير واحد لو باك معاه. شكون هما الاشخاص اللي كانوا كيعمروا ليه راسو بالافكار ديال العالم الخيالي؟ اول شخص اللي هو عبد الله ليبيسي, كان كيعاود ليه على واحد الملك اللي هو مانيفيك, وهذا الملك هذا كان كيعيش في واحد المنطقه اللي هي ما وراء بحر الظلمات ما وراء السور. تقين فهذا هو اول شخص كان كيعمر سيدي محمد راسو بالافكار. ثاني شخص كان كيعمر ليه راسو بالافكار هو الاب ديالو. شكون هو الاب ديالو؟ الاب ديالو اللي هو معلم عبد السلام. تقين هذا معلم عبد السلام اش كان كيعاود يقول؟ كيعاود يقول قصص على الجنه. ولا هي جهنم؟ قال لي على انه الجنه راك الا متي راه ان الى انتحرتي راه ما غاديش تقدر تدخل ليها. تقين فعطاه بعض النصائح. فبالنسبه للناراتور باش يدخل لهاد الجنه هذه اللي حكى عليه الاب ديالو وعجباته هو, كان خاصو غير يتسنى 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 حتى يولي راجل باش يتفك على الاقل شويه وعاد باش يموت من بعد. امتى غادي يولي راجل؟ ما يوصل للسن ديال 10 سنوات. ما يوصل للسن ديال 10 سنوات غادي يولي راجل. غتولي بامكانه يدير مجموعه ديال الاشياء على انه يهضر مع البياع والشرايا, على انه يكتب على الاقل الاسم ديالو, على انه يمشي عند ليفويونس باش يعرف المستقبل ديالو اشنو فيه, يعرف بعض الكلمات السحريه, يصاوب حتى هو حجابات. فوالا. دونك هنا بالنسبه لي هو فهاد الشيء كامل في انتظار هادشي كامل, فهو الان راه كاين غير في المسير وسط الضوضاء ديال من ديال الدراري اللي هما صلعين والانوف ديالهم كتسيل في هاد الدوخه هادي اللي صايبها ديال العراضه ديال الايات القرانيه. تقين ولا انه ليكول كانت غير في درب النواله, ولو فقيها هو عطانا الوصف ديالو اللي كان ناقع اللي كان ضعيف, وكانت عنده لحيه اللي هي سوداء, وهضر لنا على الحمام والحمام ليستوار ديال الحمام اللي غادي تكون عندنا في لا فيديو سويفونت اللي غادي نشوفوها, هذا السوفينير دونفونس ديال الناراتور كونسيرنون لو بان مور اللي غادي يدولينا عليه. الى عجبتكم لا فيديو ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو مع لي زامي ديالكم, وانا غنعطيكم رونديفو في لا بروشين فيديو. Au revoir.